Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь Дала дуьххьара барт хӀоттор болуш кхо стаг ву боху. رجل استشهد, гӀазотехь дӀакхелхина стаг вуй, гӀазот деш ву иза, юха цу гӀазотехь дӀакхелхина иза. Цуьнга хӀоттор бу Дала барт дуьххьара. Цуьнга эр ду Дала: فما عملت فيها, оцу дуьнен чохь хӀун Ӏамал йира ахь аьлла. Цо эр ду: ша хьан дин лакхадаккха гӀерташ гӀазот дира ша, оцу гӀазотехь дӀа а кхелхаш, эр ду цо. Цо и ма-аьллехь, Дала эр ду цуьнга: كذبت, харц лоьху аьлла. Аллаху акбар. Харц луьйш вац и стаг. Цо бакъволу дан а дина гӀазот. Оцу гӀазотехь дӀа а кхелхина и. Но Делан дуьхьа ца дина цо иза. Ойла е цу белхан. Ӏибадат до ахь, дика хӀума до ахь, цуьнан сурт дуй, оцу дика хӀуманийн сурт дуй, и деш ву хьо, Ӏибадатехь ву хьо. Ойла е. Ахь и хӀума Делан дуьхьа ца дар бахьана долуш, Дала хьайн къобал ца до-кх. Делан дуьхьа мичахь хуьлуш ю? ХӀокху чохь. Буйнал бен долуш долу хӀара дог дац, оцу чохь Делан дуьхьа нийят ца хуьлий, ахь йина йолу мел йоккха Ӏамал елахь а, мел еза Ӏамал елахь а, Дала ца оьцу. Аллаху акбар. Шен дуьхьа ца дина ахь гӀазот, эр ду Дала. Ахь дина хьо майра стаг ву алийта, хьо доьналле ву алийта. Хьуна лууш дерг хила, наха хьо майра ву эла, хьо доьналле ву эла, хьо чӀогӀа стаг ву эла. Бакъ ду, шен гергахь ма ца чӀогӀа. ХӀунда аьлча ахь йина йолу и Ӏамал юй, шен дуьхьа йина яц. ДӀа чу вига, жоьжахати чу, эр ду боху. ШолгӀа стаг хьавалур ву, цуьнга эр ду: وما عملت فيها, оцу дуьнен чохь хӀун Ӏамал йира ахь, эр ду. И мила ву шолгӀа стаг? Ӏелам стаг ву, ладогӀалахь. Цуьнга эр ду Дала: فما عملت فيها, оцу дуьнен чохь хӀун Ӏамал йира ахь, аьлла. Цо эр ду: تعلمت العلم, Ӏилма Ӏамийра ша, юха Ӏилма дӀа Ӏамийра ша нахана, وقرأت القرآن, Къуръан дийшира ша, فيك, хьан дуьхьа, эр ду цо. Дала эр ду цуьнга: كذبت, ма харц лоьху. Аллаху акбар. Харц луьйш вац. ТӀехула харц луьйш вац и, чухула харц ву-кх иза. Харц луьйш ву иза. Ойла е цу белхан. Ахь Ӏамийра Ӏилма, эр ду Дала цуьнга. Нахана юккъехь хьо Ӏелам стаг ву алийта. Аллаху акбар. Наха эла хьуна иза. Хьуна луург хила хьуна цунна. Наха хьо Ӏелам стаг ву эла, хьо дика стаг ву эла, хьо Къуръан доьшуш ву эла, Ӏуьйранна а, суьйранна а. Нахана гергахь дуьйна хьо дика стаг ву, хьо Ӏелам стаг ву, хьо Къуръан доьшург ву, Ӏуьйранна а, суьйранна а. Бакъ ду, шен гергахь ма ца. ХӀунда иза шен дуьхьа ца дина ахь. ДӀавига, эр ду боху иза, жоьжахати чу. Шегахь долчу Ӏилмано кӀелхьара ца ваьккхина-кх, хӀун бахьана долуш? Делан дуьхьа ца Ӏамадар бахьана долуш. КхоалгӀаниг хьавалур ву. رجل, къонах ву иза, Дала шена дуьненан даьхни делла волу. Цуьнга эр ду Дала: وما عملت فيها, хӀун дира ахь оцу дуьнен чохь, хӀун Ӏамал йира ахь? Уггаре чӀогӀа Ӏамал юй ахь йинарг, хӀун яра аьлла. Цо эр ду: Я Рабби, везан Дела, цхьа миска стаг витина вац ас гӀо ца деш. Мискачун гӀо дира ас, маьждиг ди ас, ва къечун гӀо ди ас, декхарехь волчун гӀо ди ас, эр ду цо. لك, хьан дуьхьа. ТӀаккха Дала эр ду цуьнга: كذبت, ма харц лоьху, эр ду Дала. Ахь и дира, эр ду Дала, хьо комаьрша ву алийта. Эла хьуна наха, наха хьо комаьрша ву эла, хьуна баркалла эла. Бакъ ду, шен гергахь ахь динарг ша къобал ца до, хӀунда аьлча шен дуьхьа ца дина ахь иза. ДӀавига жоьжахати чу аьлла, дӀавигар ву иза. Именно оцу кхаа стаге дуьххьара хӀунда хотту барт? Именно оцу кхаа стаге. Пачхьалкхе юй, пачхьалкхе хила, цуьнан Ӏилма а деза, шолгӀа таро а еза, кхоалгӀа ницкъ беза. Если оцу пачхьалкхехь Ӏилма дацахь, таро а яцахь, и ницкъ бацахь, и гӀийла пачхьалкхе ю, можно сказать, и яа яц. И кхо хӀума чӀогӀа важный долу дела, и кхо хӀума шигахь долуш болу нах бац, цаьрга Дала дуьххьара барт хӀоттор бу-кх къематдийнахь. Цундела ахь мел чӀогӀа йоккха Ӏамал йича а, и Ӏамал ахь йина йолу Делан дуьхьа яцахь, Дала къобал ца йо-кх хьан иза. ЛадогӀа цу белхан. ГӀазот, доккха гӀазот ду-кх цо динарг дуй, къобал ца дина цуьнан, ца диний, ладогӀалахь. ШолгӀачо хӀун дина? ШолгӀачо Ӏилма Ӏамийна, цо динарг доккха хӀума ду-кх, мел хан еза Ӏилма Ӏамо езий, шарш деза цигахь, къахьега деза цигахь, къобал ца дина цуьнан, ладогӀа. Юха и дуьненан даьхни доккхуш къахьегна а стага, юха сагӀина дӀа а делла цо, къобал ца дина цуьнан. Даккхий хӀумаш ду-кх уьш дуй, уьш къобал ца дина, ца диний, хьажа, хӀокхуьнга ладогӀа. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: رأيت رجلا, шена къонах гира хьуна боху, يتقلب في الجنة, ялсамани чохь самукъадаьлла лелаш. Самукъане волуш цхьа къонах гира хьуна шена боху ялсамани чохь. ХӀун бахьана долуш? لشجرة, цхьа дита кусок бахьана долуш, цхьа га бахьана долуш, новкъахь Ӏуьллуш долу. Нахана новкъарло еш долу цхьа дитт дуй, дитта га дуй, и бахьана долуш, ялсамани чу вахана стаг гира хьуна шена боху. Делан дуьхьа ладогӀа цу белхе. Новкъахь вогӀуш ву и стаг, цхьа къохцаг ду-кх Ӏуьллуш, дитте къохцаг ду-кх, дитта га ду, шена тӀехь къохцаг долуш, Ӏуьллуш. وكانت تؤذي المسلمين, бусалбачу нахана новкъарло еш дара и боху. Цо хӀун до, тӀе а оьдий, Делан дуьхьа, ер га дӀадоккху ас аьлла, дӀадаьккхира цо. Кхин бусалбачу нахана хӀокху гане ша новкъарло йойтур яц аьлла. Ойла е цу белхан. И бахьана долуш ялсамани чу вахана. Цхьа жима бахьана долуш. Аллаху акбар. Ну, и жима хӀума дац, и доккха дина-кх, хьан дина? Даго. ХӀокху чохь Делан дуьхьа цо и хӀума дар бахьана долуш, цо дина долу и жима хӀума дуй, Далла гергахь доккха дина-кх. Дала декъал дойла вай.